Vamos a escalar un cerrito hoy día. Vamos a ver cómo nos va. Voy solito. Quiero despejar un poco mi cabeza. Estoy agobiado con un par de cositas, pero vamos a vivir la aventura. A liberar un poquito el estrés. No se olviden seguirme. Ojalá les guste este videito. Hola amiguitos, de nuevo. Bueno, acá ya estamos partiendo la aventura. Trataremos de llegar hasta allá. Hasta ahí. No sé si no se ve nada, me parece. Está ahí. Y el camión está allá. Ya llevo unos minutitos caminando. Así es que, bueno, igual les pido disculpas porque estoy un poco resfriado. Pero vamos a intentar de hacer un buen video para ustedes. Chau. Hola de nuevo. Miren amiguitos, ¿dónde estamos ya? Ya estamos muy lejos, miren donde hay guana. Ahí hay un grupo. Y el otro grupo, miren dónde está. Varios metros más abajo. Y el camioncito ya se ve distante. Bueno, enseguida grabo otro video. Miren, quiero que vean esto. Me llamó la atención el acantilado gigante. Voy a girar la cámara. Miren donde se ve el río allá. Eso por lo general son represas de castores. Y aquí estoy yo, en mi aventura. Hola de nuevo. Ya ya se ve ahí. Obviamente está detrás de este cerrito, la punta que está allá. Miren, pero grabé acá porque me percaté que desde aquí ya veo la ciudad de Porvenir. Bueno, el teléfono no la enfoca muy bien en realidad, porque estoy a hartos kilómetros, pero ya se ve. Y eso es lo que queríamos un poco mostrarles. Bueno, acá cada vez estoy más arriba. Les pido disculpas porque mi voz se escucha pero demasiado mal. Estoy resfriado, pero hace mucho tiempo que tenía ganas de hacer esto. Y hoy lo voy a lograr. Así que vamos. Ahí está el camión. Ni se ve. Y tengo que llegar harto más allá arriba todavía. Hola amiguitos de nuevo. Bueno, no pensé que me iba a costar tanto. Bueno, en realidad no me costó tanto. Perdón, lo dije al revés. Pensé que me iba a costar más y lo encontré súper fácil, mire. Ya estoy llegando a la cima. Voy a girar la
la camarita. Ahora vamos a empezar el remate a esta escalada. Casi una hora caminando, lo encontré poco. Pensé que me iba a demorar harto más, pero no fue así. Igual está bastante inclinado, sí, no lo puedo negar. Falta poquito. Oh, miren aquí. Se cayó la mitad de la ladera del cerro. Oh, ya, pero vamos. Estoy llegando a mi meta. Vamos, por aquí se ve un poco más seguro. Vamos, vamos. Y siempre sale el sol. Qué lindo. Contento, llegué, pero ahora estoy pensando que tengo harta energía aún y quiero ir a ese de allí. Yo creo que en 15 minutos más puedo llegar. Y vamos allá. Amigos, me había olvidado de que andaba con el dron, así que ahora voy a hacer unas tomitas con el dron, ¿vale? Se las dejo después ahí. Miren amigos, aquí les voy a mostrar un poco de lo que fue el incendio hace un tiempo atrás, aquí en el Cordón Baquedano. Voy a girar la cámara para que aprecien un poquito. Pero ya se ve bastante recuperada la flora de la zona. Bastante. Esto fue hace aproximadamente
2 años me parece. Y yo sigo en mi misión. La misión de llegar allá a la cima del punto más alto, me parece, del cordón. O al menos acá donde finaliza. Bueno amigos, al ratito les tengo otro video. Una hora de subida. Hace viento, igual les informo, acá hay harto viento. Por lo mismo no pude ocupar mucho el dron. Ahora la próxima meta está ahí, miren. Súper cerca. Así es que seguimos. Vamos a llegar ya pronto. Yo creo que en un minuto. Pequeñas lagunas a 200, 300 metros de altura que tienen estos cerros. Oh, casi se me cayó el teléfono. Todavía queda un poquito de nieve ahí arriba.
Bueno, me moví de lugar porque había mucho viento y estaba muy frío. Y para demostrarle cuán frío está ahora, miren. Aún congelado. Y con sol, con bonito día. Pienso que va a ser un poco más agradable estar un poco más abajo, ya que no ¿cómo se llama? El sol no afecta, el frío no afecta tanto, y el viento, ya que quiero hacer algunas tomitas con el dron, así que me moví un poco más. Qué linda vista, no se imagina. El teléfono graba de una manera, pero estar aquí. Miren, hay un torito salvaje y un toro. ¿Lo ven? ¿Cómo son salvajes los baguales? Acá se le dice baguales a esos. Igual hay que tener cuidado con ellos porque son mañosos, por decirlo de una manera. Qué lindo, justo lo pillamos a ese. Ya, y ahora estoy acá. Me moví para acá. Acá ya está un poco más. No hay tanto viento. Qué grato momento, amigos. Qué lindo es. Voy a disfrutarlo ahora. Nos vemos. Hola, miren. Acabo de encontrar un torito salvaje en un acantilado. Y creo que no me ha visto. Voy a grabarlo y lo voy a asustar para que ustedes vean su reacción. ¡Uy! Se quedan inmóviles. Ahora me voy a mostrar a ver cuál es su reacción.
Bueno, amiguitos, ya concluyendo este video, logramos el objetivo. He disfrutado bastante el lugar, la tranquilidad, el estar solo un rato, en empezar a hacer cosas que antes hacía más. Ahora el clima igual está mejorando harto en Magallanes. Y nada, ojalá compartan, me sigan o den un like al video. Eso más que todo, gracias. No sé si se escucha porque hay mucho viento como se oye. Y nada, los dejo con esta última toma. Chao. Miren amigos, les voy a mostrar, creo que el toro me viene siguiendo. Miren, voy a girar la cámara. Así que voy a arrancar un poco. ¡Oh, que hace frío! Un poquito más abajo lo voy a grabar otra vez. Parece que viene siguiendo. Ya, ahora me detuve y ya no está. Allá creo que va a venir. Es como un fantasma aquí en la montaña ese torito. Y yo estoy aquí al borde del acantilado. Observando este cañadón, creo que se llaman estos lugares así. Escuchando un poco el viento, los pajaritos, el ruido del agua abajo en el río. Mira, hay una catarata, una cascada. A ver. Ahí está. Muy pequeñita. Qué lindo lugar. Muy bonito lugar. Vamos a continuar bajando este cerrito pequeñito.
Ya me gusta esto, cómo se ve. Ahí arriba estuvimos y después llegamos a otro que estaba más arriba. Hermoso, hermoso el día y bonita aventura en solitario por aquí.